Hello viewers, etia koa nisna jaga jaga te biraile Congress la kahani bishi koina pai. Sai moi la back side te kiman ase, tahan bi pura Congress ase de. To kina ase, right na? Sai, right ase koina olai ase tahan bi. To moikhan sa hisab te to Congress olaile bhal na? Congress olaile bhal, etu bishi bhabna kurina moikhan enaka birai ase. Man birai ase means moi video lobole bira bi nohoi, enia walk bira time te sam na, etia 3 baji bi par hoi jaise. Ena bira time te log pa khan ke tahan eni hota time te to Congress olaile bhal, etu kotha koi ase. To tohan bi kina views, tohan bi kina bhabna kuri ase, etu comments te janai dibi koina etu janai di ase. To sabi etia Mon town la chokra khan bhorta ase, takhan ke ekta kotha huti sabo. To etia NP election ahibole, tohan kun ke vote dibole ase? Congress. Sob manu hala kuribi. Congress na? To Congress major te kuntu wala handsome ase, kuntu wala bhal ase, tohan ke ase na? To sai thaki Mon town la chokra khan ase, takhan pura Congress ke support ase. Sai re, sai re. Sob ena ase. India te jabole ase de. India manu bi honu ro. English ko kuli.